Nausik madi nokmi sayen bigi mamang da sangsin mamit kuptana yengduna laikri. Sayen bi ngan bi ani adudi uba natti nausik pu. Maimu ba masu para nausiki manakta sangsin konjel pikna sayduna hairi. Itaw, nangido oiroi. Masinu pise aikoi kurugi machani. Adugi sumatakta mana taibang mi aduga nangna but. Aduga amana itawdi nipi angang lairaba ni pani. Oiroi ko, oiroi haisini. Nausik mamito pahina maimu wada yenglaga hairi. Sidringay nupi tirami. Ado hauzikti ay subutki mapukta amuk pukpanina. Ana nupi tiram labasu hauzikti ay pakang ninya. Maimu ba nausiki makukta kaksi halai. Wathi warem ngangno taningdi. Guru sulay taba mali halasilao. Nausik makukta nalaga sugatlaga hairi. As itaw naine. Garino nupi ngakti yeng basida ontok ni yet krewani. Noi guru do laitrabanina ay masa nupi singakti yeng aukigene. Itaw hana sitki susalam. Maimu ba masil kungge tawbaga. Sakhen binawangang lakpagi makol tarak paduda mawangang gitawram badu chak lepi. Sakhen bi manaton do makut ng nilaga sugalaga hairi. Ita namtiba apu masagi manamama namdra. Ngan bi su manaton milaga kumlai. Hoyne namini ita ngasay ko'y di tabalay manam namamani. Sakhen bi na. Ita sangasi ay sidaw re manamsi sorga puli. Si haiduna sakhen bi pamlam badagi hawat. Ngan bi ga ngay ngamda imungda parap chensinkri. Ngan bi su pamlam badagi hawat sakhen bi matung inaki. Maimu ba hausik tada maya higat laga tik nokle hairaga nausik ta hairi. Napise nangi manam na khang bangam dadana imungda sangkre ni itaw. Si haiduna maimu ba sitha dana noi. Nausik su sakhen bigi maikaida tangak yenglam badagi. Maimu bagi wata aduda masada manam sut namjaduna hairi. Era itaw nang su aibu manam yamna namthibagi mawongda ngangliudubo karen mandro. Maimu bana namthibay natro itaw manaton mi lagat chen krisa. Nausik songning na hairi. Adudi nangondagi oiram ninya aingonday din natine. Maimu ba nokpa khanglaga. Hoy taisilo aingonda ay kem saubidi. Nausik na. Ado itaw nangna aigi mating kharadi pangbiro ko. Ay hausiki ni pido yamna pamiba. Noi guruda nangna aigi damak khara haina biro ko. Maimu ba mamito pahina nausik ti yenglaga. Itaw nangdi yamni henjille. Nati taibang misiga but nangga kamay na nung sinadoy no hayba. Adugi sumatakta guru na su yara oy ay hayba tali. Nausik piri ga tao na kumai. Itaw nang ay gimating siya muktapango ko doge. Maimu ba matasana. As itaw oy me. But nupi oy radi ay itaw gidamak makong ko laga oy su hayjarage bu. Sidi taibang mini nang su khalaga yengo. Nausik ngayak tumin na wakal kalabatungda noki maimu wada hairi. Sumdaw si itaw hausiki nupi do hatok laga but marakta tilalasi. Adu oidi ay ganong sinaba yari dana. Maimu ba ngak na kangaw laurai. Kay hayba itaw nang hausiki do. Adu wadu ay koy guru nagataradi nang natay kaya charoy ko. Machanupi si laylat pugumlat laga thambani. Yam na luna taw kraba. Nang na adum nagatawrabadi loire. Hay dribo nang loire ko. Maimu ba nausiki manak hara nak na sangsin. Nausik pu tiyam no hay. Itaw nangi wakando pati. Madu kan ba haung na daba wakanni. Aduga amana taibang miga ay koy gadi kuy na sang na loy na ba yadi. Guru ga ay koy ga loy na ba na mawo nga madaloy na ba ni. Nang nakhali ba wakal dudi oiro itaw. Madu taduu. Asaga sagat kanu oiro daba ni. Soy dana kay gani ko nang nibhap na sari do. Nang gyan tao itaw. Nausik kapli taw na hay. Itaw padi pajay hay. Masinipi siya. Ay na tengnarakpa eloy do fawba madaw na pajadi hayba. Ibu mapang na tukpata rabra taw ni siba. Maimu ba na tukpata ba ni itaw kay di upay lay. Siyom da sutomal sangari mataktuda tong na isaw sukan na langi. Itaw na ba pindi ko ay nga sidiya.
Tamba tomalbu sauduna bathemai. Yare kaidorogi itaw. Ay itawgi awaman khara hengat na pirabasu piragi. Nangna saubodo amukta pharo kaidoge. Tomal na tini itaw. Itawgi maruki yumda chak charugadabani haidana hai. Aduga hojikna thuwa mangangliba sibu karino haibanida. Aibu saklamana yadri haibanita. Tamba ik taun hai itaw. Sak charaga amuk lairabadi yum yoba thiengkhragani haidana tawon. Tomal saurapna thiengbadudi araibanine. Yum yodringai ai sibra khangde sakhause tattana. Tambana hera itaw sara khara henbagi bo adumna haiba hongnadeda. Ising yawbani. Ising do thaksilo saklamba phanaba. Tomal saurangna ising yawba patra do pai. Masil da khara horapna morom soli. Thakiko ai nangi ising se thake. Tamba soli badu taraga nokfe tawna mapukning da khali. Sauya di itaw matang ni yadadana itaw bu sara helale. Tamba masu aram khaurang ba phawriban. Adu magi nupi ngasai mana chatlamdai masangam da lehowadugi khallaga sak sabagi matam phau kai thoktana mayum yawna balaklibani. Tomal masu sakti lamana loirabani adu masi upaidi laitabana lamlabasu lamna adum khang. Matam nadi asum masum hauki. Numidang dagi nong amuk ngan kiba khangawdi. Iyahaw ngan ba thabak chatkadaba kharadi ayuk ngan na hawraga sintha pangba chatnakri. Ngasidi sakhenbi nahan makai hawba matamdagi khara theng hawi. Nganbi di adumaktum hawri. Madi hawgalaklaga yungdi thaba inkhang loisilaba matungda sumangda thoklaktuna lai thawmai thari. Sumna lai khoiramlingai thongalagi mapa tomalsu mayum adomda sangakli. Sangakna masildasu machanupibu kauduna khara kalapna hairi. Ipagi thoibiya, ipa laklay, nangbu saka loirabro. Ipa di saklamana loirene. Saghen bilai duk thabado prap loisilaga mapagi manakta sangsin masu pakumpirai. Kaino paba, adu kan nanganglibadu bo. Haujikse ayu angan bani. Thangnabanak taraga khanaba maliniye. Tomal manggol machida makhong sang na tingthoklaga phamlaga hairi. Mi yuwa lairi ne ipa saklamana yadri. Nang sak loirabadine ipa khara chagi. Saghenbi mapagi sok thaba mai thongdu uraga mapagi manakta sangsin tapna hairi. Baba sakti thongdriye. Baba bu sak yamna lama bro. Ai thonguragi kuiroye baba. Tomal ngarang ayuk saba saktagi karisu sadrine. Ising khaktani sakhaw sida tariba haibo. Madugi mahagi alikpaduna saka pijaba nati. Madusu nimaidigi hena li'i. Matung manaw magi thabaka chatminaba yaba nati ipa sige tawi. Sakhenbina amuk. Saklami hairaga wayam na nganglabadi saklami helani. Aduna paba tumina nga hakta pothabiro ay sak prap thongluki. Tomal hoy ipa su phamungda ngehak khwang tingthuklugi. Saghenbi su hoy hairamlaga sak thongba imung sangkri. Tomal su phamlambadagi haugat nokfe tauna machilda sori. Sara khara henjarabasu sildi yamna phangledana. Ngaire sidigi hena nungaiba garaidigi lawruni. Masilda ngangdana magi kada sang phamung kakhat hipkri. Ngasidi khomba ayuk haugalakpadagi wakhal pangnungta nungaikhre. Masu ngasidi saghenbida nungsi phongdoki haiba wahai asida chap yungna khankhraban. Khomba saksari benene tauribado wakhallamada momon noklaga chari. Mapukningdasu tumina khanjai. Saghenbiya nangna nahan saukibadusu aina thiamdoini. Ngasidi aigi thamoida matam kuinadagi phumduna thamlamba nangbu nungsibagi ihul pumnamakse nafamda loina tamlagadaban. Machana mayada sak hukani khangda khai nokmi laibaduda nimai mit naraklabra karino khawdemlaga hairi. Misi onthokna nakreda. Khomba minoka swai mangki mahak tawfam khangdi. Sak tu sakhom sauna git namduna chasil. Nimai khombada haifit yanglamlaga chak sariba macha takhilaida onchen wa hairi. Ipagi bema nangbu hauji kari khaligena. Takhilai chak sana khumai. Kaibuno baba. Nimaina aina haibadi isabu sida sum lairagi hairibra.
Natragana nipa mayumda chatke khalibro hangmanine ipadi sida sum laihanning lebo adaga chalaningdre moigi mawong matawdo ipa sungpen pendrene takhelai maithong maksen pakum pirai aisu ada saningdre da paba sida sum lairagi khalli khomba wa marak thatna hairi ise adumna su haiganuda isegi punsigi su khara khallo khomba mapa da mu onsilai paba suni ahal ama oiragadi ahal amagi wa haibiyu isegi punsi mangnaba tawbigan paba yum pan masi phagi nati nimai saurapna kumai nang mangaire ne ha punsigi maramda yamna khangli base nasina ada wana lairugadabadu masiro nangna pamisa khomana khangba khangdabagi wa nati paba isese nupini mawongana mapamda halakpi oina laibadudi nasa pamjadi ibaidu su thoina phataba nati mayaki pendadana ngangliban yana yanaba laiminaba yabaduda isese yumda hekta lai takhelai kapna hairi sibo aina halakningdana halakpro nimai khomada sairaga laholai nangna nganglibadu karino ha nati nangna nganglibadu nasi sina nungairamgadra yuthakpaduna nasi sida yam sathina phui haiba nang khangliba natra madu pumna khangna nang nasigini haidana ngasi phawba kari tawkhrage sakhi khanaba tare khan pakhatna mapuroi babu khamtorei yare kaidorage mapa angangna haiba wabu khangdadana pangang ngang jaribani o masak saramdagi hoi mai hairamde makhut hamtok laga thokri nimai thokri mamachani pakho bada mamituna paine yenglaga sakhi do onselai kona thangda nang oina sei sarakani ko nasani pasya nangna kharwaro mak handakti wangang sakpada thaksi ka siam ni yaudre sakhi saurapna khumai kainom tawre aingonda ama tawre aingonda hongam jadre ai khoisu nimaina tawri si yengone sakta siga takhelai masu kuina lairamde sakhumdagi thoraklaga magi kada changkri mapa mama ani judi khanaba makha sathahori nongthil nungsanyam tharaka matama swaidani sagehenbi nganbi makhoi ani su kaithel karuba mali nipi ani dusu makhutta langmayong khara pai yangdau lambi du dalai makhoi laikai hek lansi lakpaga sapabaga hek thengnari sapaba noki tauna saghenbi gi manak sangsin kaurei saghenbia kai seluribano saghenbi su nokfe tauna khumai kaithel karoine nganbi gi langlaiba ta sapabadi kadai seluribano sapabana ngarang aina haibado adugi pakhum hangba lakpan adu nangbu yaraba natro ngarang aina haibado saghenbi noklama mai thongdu sapham khara hanjilaga hairei ta saphaba aise kai haidoino khangdre sumne leplamba saphaba saghenbi gi manak sangsen khuru kullaga haijarei saghenbia aiwa se nangna muktang yabiyo sahi phane yamlakli aina nangbu khalakli karigumba nangna yadaba tarabadi ai ngauraga satkiba tari saghenbia aibo muktadi nungsibiyu kaidoge saghenbi tawfam khangdi mahak yasi kadai yaroi si kadai tawduna lairi safabagi wasida mana yaragana khomana amuk kamdauba saghenbi wakhal thoktri amaromdana mana khajik nungsiba horaklaba khomadagi lapthokpasu mana pamlibani adubu ngamdabagi wani phanamak oiduna saghenbi khomaga naksinaba pamdabana sapabagi wafam asida mahak yaragi khalli saghenbi nganbi da haifit yenglamlaga thamoinadi yaningda mapira thang sapabada amuk yenglaga hairei yare ta sapabana haibado ayaragi sapaba khuru kun phamlambadagi haugat haraun hairei asengbagiro saghenbi yamna harawi saghenbi mangak nomi khombadi khomlakti nganbi masu nahan khai oirabadi saghenbi na thangaduriba khongthang sida thinglamasu yai adubu mahak ngamkhidri saghenbi na lauriba phirep sida mahak thingba ngamkhidri
Maramdi nahan nimay na nganglam liba kondo na sagin bibo nimay hoy na mamaw oiba karisu pamloy haiba nganbi mana sukhang bagi sagin bibo khang khiraban adugo mahak khombagi damak khanbada mathwai di yamna nungaitri nungaiti haidana garibudi taurugani 사파바 녹미 와 마카 목다레이 사겐비야 난 그이 사닝이야 신주 사닝브라 까리 사닝이야 사겐비 녹신 나라가 고마이 야라니에다 사파바 아이까리 수 사닝데 사파바나 사닝다바 야로이 가이놈따디 하요 얌나 비자닝 떠원 사겐비 바콤 삐버기 마후따 ngan비데 잉 사파바 사인비기 밑이행도 우라두나 마나 오이나 하라오 ngan비다 온치나 하이레이 ngan비야 가이놈디 사미나 키세 얌나 थियंगलब्रो कुइरोये ngan비나 호이타 사파바 कुइब디 야로이को 마탐시 थियंगले 사파바나 아무 कुइरोये तु असिगी लंपाक मसी सिदा फामलिबो पोटफम सिदा लाओ आई संगलम लगी सकहेनबी तपना होय लाक लगी 사파바 마디 하라오 potphamdugi manak chatkri nganbi 사파바나 hek chatkibaga taha sakhenbida hairi ita nangna tawriba sibu ai haiba loidringai sakhenbina tapna marak thalai aina tawriba si ita masina pharabani sikhak hairam sakhenbisu 사파바나 lairiba adomda chatpa hokri nganbi su matungda tamna inarai Nakalamadana komba madi wakal nungaina sakhenbi nungsi phongdorobani sadana sakhenbi hoige thongadagi hitang sa thokna leplaga sakhenbi lakpa ngai hausik minok tamlamba mai thongse horen kari oigani khangda nokli komba madi somdana pamhaiba magi kada thariba famunga du de hip mabi wishan wakhalamada mangli mak haukraba kauba ngamlaroidaba thaudo khara ningsinglaga tarangama tauduna lairi laikaidugi pukri lairiba adomda nipiyama mapang kana suyauda makutta ising soknaba saphua mapai ising sokpa kum tharaklam makutta pairakpa saphu aduna ising pik thanna sokle hairaga kakhatke haidana mamai laithokpaga Mamang the leplam liba misakto ubada khang pre khang pairam liba chapu adu laimai da thada pungkai kai do ngangbi khang pre khang na khangai hairei hingsa ba khangine pa mai ba nok laga ayuraga nangna asukthi na khangliba sibu kaigino ngangbi paithok laga hoi mai ga amata haidi to minna mi gi nakta leplam labadi masana khangba ta ba Pam haiba madi ngangbi gi mataududa pakhom pida tik nok laga lei ngangbi sapu akai ba singadu de yenglaga shaurak na hairi sapu sisu pungkai kai reba horen pa bana soidana nganglani nang sidiba ko pam haiba ngangbi gi manakta sangsin kai riba sapu singduda yenglaga hairi sapu kai ba gi bu kauke tawine aina amakok leiraga loiredana nangbi paithok laga laibinu pamaiba ngangbi gi mang lep laga sauranu ba ai soikri ngangbi su kuina sauba ngamdraba mali mai thongda nok fet tong na hairi ho saujadre ado ta pamaiba kai thabak laigi sida sum lakpro pamaiba na thabaka laiteda nangoni bagi lakli ngangbi mipai na hairi ta pamaiba Lohomdai bor kainana unabasya phati hai nang setlo ai pakhatli pam haibana setpudi saki ado pakhatkanuda kari sutaur ngangbina amu hoiba pakhateba nang setlo ba pam haiba ngangbida munna yengduna hairi ado kaigino lohonglomdai sida nangna na thande ising sokpa lakisina nanaw nu pikatando sokhalu yadro ai su pakhalini nangna thanda pukri da kumbado ngangbi khitang nok laga kumai ai khoi takhilei le hodiye kai thial sakhi ai gi phiro leiba pam haiba ngangna nangi phirol bu nang satadana mahak selaga leiriba adudi nangi apamadi kamaina khangdoiba ngangbi na adugidi karisu khandeda ai khoi takhilei do phi khanba yamna haibani
Pamhaibana Parese Ado Ai nangi sapu ama leiramgi Natradi Noi paba arikpaduna amuk ngangbirani Ngangbi noklaga Yarani ye karisu ngangloida Tapamaiba thiengnani Yung hanba Aisu sanglage Yung mi kanasu laihaude Pamhaiba nokfet tauna Hoi hoi sanglo Aisu satlagi Imanaba khai laihori Ay nang uning manbadagi Imanaba sing thanamlaga lai Ngangbi sugalap tauna noklaga hairi Tapamhaiba Nang sidi ontok na tan sakidre Pamhaiba sunoklaga Sinine nungsiba haisi Nungsiba da tan saba sadaba haiba malaiti Nungmu nungsiraba dinya Siramdai oirabasu nanakta selaklaga Nanginakta sidoini Ngangbi saurapna Pamahibagi pamomda puraga Kakngang tauna hairi Nang adum na sibagi wado Yamna haining braha Pamahiba noklaga Naini ang awbiya Pagi taubani Nai haibani Pamahiba mahak na gyan tarakpada Wakalda tamoy pena nokpagom Taibang sida su noklaga layramli Pamahiba noklam mado chap lepi Mitkupta miluwa ni magpina pungtan-tan Tamoy sakna masilda suwali Numito na aroy ba oikibani Ay na nang isak na buo kiba Nang naibut hadok sa kiba numito dagi auna Ay nga sisu arigipun sisya Mafamarang kangdana ang auba magong lili Nang biya Nangamuk tadi halakoba ay amuari Nung siba sibo masira Masini nung siba haibado Tamoy siyang namun nung sikiba misakto di Atopa amaga punsilay pul siyam labasu Atopa nung siba kaya tenerabasu Tamoy da hap raba mahagto di Lai laklaga hay rabasu Mutat pang namgadaba nati Pamaiba mahagsu Ngangbibo tamoy siyang nung sikibana Mana takhelay ga luhong duna Sahi kaya lay rabasu Ngangbibo kawang amda hausik suleli Somdana Sakenbi Nganbi mabani su Tengsilakpana Sapabada tsatlagi hayramlaga Mayumlomda halak minaram Komba su sakenbibo nga sairigi ngairibani Sakenbi hoigi kontonga domda Sakenbi toglak pra haidana Siapta dana yen Magi mataw pumba Sakenbi ga nganbi ga na suuram Nganbi madi Komba ga mayok na bang ngamlaroy kanbagira Kariso hayramde Mayum madomda parap changkri Sakenbi masu Komba ubada Kasik nung siruba kaubanina Tamoy tanik Mitlu iratang Karisu tawdaba saraga Noksin na duna siyangay Komba masu Sakenbi ubada Haraw na manakta siyang silay Sakenbi Nga saydigi ay nang halak pa ngayram nini Sakenbi Yam na wana Nokfe tawduna kumay Ay di karigi ngayri pa Komba nukmi Sakenbi da yenglaga Ikairap taong hayri Sakenbi ay nang bunungsi Kuire ay nakalaklisi Nang nayamang tikli kanudagi Ay na nang siya nung siraklamani Sakenbi Komba ukragani kan Tung fat ontoklaga Mitluda omduna layriba pirang singdo Maningdam na sintali